Caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuak khomi fanu fapa vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa a ṭha tuk tuten ah Bawipa nih kannih nufa zong nan sinah a kan phakter, lam a kan hruai. Dam tein kan phan. Bawipa nih dinh caan zong a kan pek. Nihnih ni zan in kan conference pi zong ka ti hnga maw ti kan khawmpi zong ka ti hnga maw Bawipa nih a kan thawk piak i nihin cu a donghnak ni ah kan hong phan cang. I tutan ah kai ruah khawh lo leng tiang in ka ruahnak nih a tlinh lo tiang in Bawipa umpinak ka teh ka tonmi cungah hin Bawipa ka thangṭhat tuk. Cu khawh cun Norway lei in a rak rami Bawipa thluachuah an pe hna seh. Cun hika ah Denmark ram chung zong in nazi pali nazi panga i hlat in minung tampi hi thawngṭha ngeih dingah nang rak ratmi cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Bible nih a timi cu mi nih a tuhmi a zun lai a ti. Mah caah aho paoh kan si ah kan tuhmi te a zun dingmi kan si caah zeidah kan tuh timi tu cu kan i ralrin a herh. Kan tuhmi kha a zun dingmi kan si caah zeidah kan tuh timi kha kan i ralrin cio cu a herh. Nangmah te nih na tuhmi te kha na zun dingmi si. Cucaah cu atu bantuk ah hika hmun ah caan tampi pek in Pathian bia ngaih dingah nan thinlung nan ruahnak nan thazaang nan pekmi hi nan zun caan a phan te ko lai timi te zong kha thazaang pek kan duh hna. Cun hika ah a kan tawlreltu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan tuh bantukin Bawipa nih in zunter ko hna seh. Cun hika ah hi Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Innka kaupi na kan onpiak. Pastor pa zong keimah pumpak in na cungah kai lawm tuk. Ka pathat he kan lawhter tuk hna le a tlaih zong kan tlaihchan ngaingai. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Asiah cun cathiang kan rel colh hna lai. Genesis dal 20 le dal hnih hi cathiang hi kan theih lengmang mi Bible zong a si lai i kan theih lengmang mi sermon zong a si lai nain tuchun ah hin fak deuh in zohṭi ṭhan ding kha kan sawm ṭhan hna. Genesis dal 20 le dal hnih caang khatnak in ka rel lai. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i cu hnu tlawmpal ah cun cu hnu tlawmpal ah cun a ti caah hin a ram a thawk ah thil tampi um lai timi a fiang mu. Cu hnu tlawmpal tiin a thawk caah hin hi hlan ah hin thil tampi a um timi kha kan hmuh khawh. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Pathian nih Abraham kha a hneksak i ti. Abraham tiah a ti i Abraham nih cun Bawipa na chimmi bia ka ngai ko tiah a leh. Khuaruahhar taktak si. Abraham nunnak hi zoh hmanh law Abraham tiah Bawipa nih a chawnh le cangka bak in Bawipa nih a chawnhnak aw kha a theih khawh colh. Bawipa na bia ka ngai ko tiah a leh. Zeitluk in dah Abraham thinlung hi Bawipa lei a hoih timi hmuh khawh a si. Zeitluk in dah Abraham thinlung hi Bawipa Pathian he pehtlaihnak a ngeih i Bawipa Pathian lei lawng te a hoih timi kha kan hmuh khawhnak cu Abraham tiah a ti le cangka bak in Bawipa na chimmi bia ka ngai ko hih. Khattelei kan chim si ahcun na ka fialmi paoh nawl ngeih dingah kai ready. Na ka fialmi paoh tuah dingah timhcia ka si ko hih ti khi a leh duhmi cu si mu. Bawipa na bia ka ngai ko hih, na chimmi bia ka ngai ko tiah a timi nih khin Bawipa na ka fialmi paoh tuah dingah na ka chimmi paoh nawl ngeih dingah timhcia ka si, timhcia ka si. Cu tikah. Bawipa nih a thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai. Abraham nih Bawipa na chimmi paoh tuah dingah nawl ngeih dingah timhcia ka si a van ti le cangkan Bawipa nih na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi a ti mu Bawipa nih ti Abraham nih timi si lo fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak a ti cun na dawtmi tiah ti rih Bawipa nih Abraham thinlung hi a hngalh tuk. Zeitluk in dah Abraham nih a fapa hi a dawt ti kha a hngalh tuk caah khan na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai. Cucu Bawipa aw a si. Cucu Bawipa bia a si. Nangmah le keimah hi Abraham dirhmun ah hin rak dir u sih law fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha Moriah ram ah va kal law cuka hmun ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai tiah hong kan ti seh law Hihi cu Bawipa aw a si la lo, khuachia aw si la kan ti lai. Hihi cu Bawipa aw a si la lo. Hihi cu khuachia bak nih a ka chawnhmi si cang lai tiah kan ruah men lai. Asinain Abraham cu Bawipa hi ai chawn pengmi, Bawipa hawikomhnak a nei pengmi a si caah khan Bawipa aw kha fiang tein a hngalh. Bawipa he ai pehtlai pengmi, Bawipa he hawikomhnak a nei pengmi, Bawipa he ai chawn pengmi nih cun Bawipa aw hi fiang tein an hngalh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa aw hi fiang tein an hngalh. Hihi Satan aw ma si, mihi keimah lungchuak ma si, mihi Bawipa aw ma si timi kha thleidan khawhnak an nei. Cu tikah a thaizing cu ti zingka tein Abraham nih a la kha a dan a dan i Isak le a sinum pahnih hna he tiah an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun le a kal ai thawh. Bawipa nawl ngaih dingah Bawipa nih a chimhmi tuah dingah khan zeitluk in dah Abraham cu a rak i timhlamh ti si ahcun Bawipa aw a theih le cangka bakin a thaizing ah ti a thaizing ah ti mu zeitluk in dah Bawipa nawl ngaih dingah hin a rak i ready timi kan hmuh khawh. Hmailei ah ka tuah te lai. Ka van i manh deuh tikah, caan ka pek khawh deuh tikah, tangka ka neih deuh tikah, kan hlawh a tlin deuh tikah, minung tampi cu Bawipa nawl ngaih dingah khan he tiah kan i sawk phet. Atu cu caan a rem deuh rih lo kan ti. Atu cu mi sifak bawmh dingah cun atu cu kan har deuh rih kan ti. Sinain ka hin Abraham cu Bawipa aw a theih le cangka in a thaizing cu ti zingka tein Abraham nih a la kha a den a den i Isak le a sinum pahnih hna he ti an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun le ah cun kal ai thaw ti. Bawipa nawl a ngai colh timi kan hmuh khawh. Bawipa aw a theih le cangka in a thaizing a tuah colh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin hin Bawipa aw na theih le cangka in Bawipa nih an chimmi hi tuah colh hmanh thluachuah na co lai in hi a mak la. Hmailei ah te hlah. Hmailei ah cun caan na ngei ti lo kho men. Bawipa nih an fialmi hi atu ah tuah colh ko. Zumhnak kan timi cu thaizing ah si lo. Atu ah kan theih, atu ah kan zumh, atu ah kan tuah i atu bak ah thluachuah kan co. Zumhnak kan timi cu thaizing a si lo. Zumhnak kan timi cu hmailei a si lo. Zumhnak timi cu atu, atu, atu si. Atu bak ah Pathian bia ka theih i, atu bak ah ka zumh i, atu bak ah ka tuah i, atu bak ah ka dam ve. Cucu zumhnak kan timi cu si. Thlacamnak tlang ah kan um i kan pastor nu kha thlacam. Thla a cam i Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnhmi cu cincik in cincik in mu nazi pakhat hnu pakhat khan minung pakhat nazi pakhat in thla nan cam lai timi kha Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnh i a chawnh kha zingka pariat hrawng si. Sorry, zingka te si. Kan i pumh hlan si lai dah ka zumh ka ruahnak ah ruang cu paruk in pasarih kan i pum cu mu mah a rat hlan ah khan Bawipa nih a chawnh. A chawnhmi kha zarhpini si cu mu. A rak ratpi i a kan auh dih. Khika i rianṭuantu vialte kha khah Bawipa nih a ka chawnh. Cincik thlacam nan thok lai a kan ti. Cucaah cun kei nazi pakhat ka cam lai. Keimah kha sister Meng a ti sister Meng nazi pakhat cam lai. Ka dawt kha vel lian ti vel lian nazi pakhat cam lai. Korea ai pumpe mi kha um ve i Moses nazi pakhat cam lai. Vietnam pastor ai pumpe ve i cu Vietnam pastor min cu a min ah Pastor Lee kan ti nazi pakhat. Cu hnu ahcun nazi tampi tang rih cu mu. Nazi tampi tang rih mi kha thlacamnak tlang ah rawh ul thlacam ai pumpe mi kha pe ve cio hna u. Thlacam khomi paoh kha pe cio hna u te. Ka dawt kha pastor nu nih timetable kha na suai colh la tiah ti. Le eh ti kan ni nih cun thaizing thok ding ah kan rel. Mah a chimmi kha nihin cu zarhpini si caah khan zarhpini cu dih lawlaw ko seh law nikhat ni bak in thok ding ah kan rel. Le pastor thaizing in kan thok ko la lo maw tiah ka ti. No, atu ah kan thok la ti. Bawipa aw a theihmi kha kannih nih cun thaizing ah thok ding ah kan ruah. Asinain anih nih cun a theihmi kha atu bak ah atu bak ah zumh, atu bak i theihmi kha atu bak ah zumh i atu bak ah tuah kha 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 a kalpi dan si. Kan van tuah taktak hi cu Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah a kan pek. Jesuh nih ka bia hi nan theih i nan tuah taktak ahcun zeitluk in dah nan i lawmh hnga? Nan theih ah ti lo, nan theih i nan tuah ahcun zeitluk in dah nan i lawmh hnga ti. Abraham cu Bawipa nih a chawnhmi kha a tuah colh. A fialmi hi a olmi si lo. Baibal nih cun Pathian nih Abraham kha a hneksak a ti. Hi lio caan ah hin kannih nih cun ai ṭial caah kan hmuh. Pathian nih Abraham a hneksak timi hi Baibal ah ai ṭial caah aw Pathian nih Abraham hi a hneksak ti kan hmuh. Abraham nih cun ai theih lo. Abraham nih cun ai theih lo. Abraham nih cun atu hi Pathian nih a ka hneksak ti ai theih lo. Zoh hmanh u, a ka hneksak ti nan hngalh ahcun nawl ngeih ol te. A ka hneksak ti nan hngalh ahcun nawl ngeih ol te. Zeicaah a ka ti thai te tak bal la lo nan ti nan hngalh ahcun a ol tuk cu. Hihi ai hngalh lo cu. Abraham in Pathian a ka hneksak ti hrimhrim hi ai hngalh lo ee. Ka fa hi a tuah taktak bal la lo ti khi a rak hngal lo ee. Atu cu Baibal a ṭial caah kannih nih cu kan hngalh. Abraham nih cu hi lio caan Pathian nih a ka hneksak ti a rak hngal bak lo. Asinain Abraham cu Bawipa nawl a rak ngai kho. Na fapa na inn in ṭhawl ti si lo, hlaw ti a si lo, na khangh lai ti bak si. Fapa ngeihchun Bawipa nih fapa pakhat lawng te na ngeihmi a ti, na dawtmi a ti rih, na fapa chimh ngai lo pa a ti lo. Na fapa na huatmi a ti lo. Na fapa chimh ngai lo pa a ti lo. Na dawtmi a ti rih. Fapa tampi na ngei ko ca pakhat cu a ti lo. Fapa pakhat lawng te na ngeihmi a ti rih. Na khangh lai. Na khangh lai. Abraham dirhmun ah hin i chia law na ngai kho hnga maw? Na ngai kho hnga maw? Kha ku Jephthah pa nang fapa pakhat lawng a neimi na si ca kan hal lai. Na ngai kho hnga maw? Ngai kho la lo. Na ngai kho la lo. A sin te hi Abraham nih nawl a ngeih khawh ne. Minung a si ve ko ṭung. Abraham cu Pathian si ṭung lo. Nangmah le keimah bantuk minung pei si ve ko cu. Zei ruang ah nawl nan ngeih khawh lo? Zei ruang ah dah nawl kan ngeih khawh lo? A ruang chimh nan duh maw? Zei ruang ah dah nawl kan ngeih khawh lo? Ti a si ahcun kan nunnak ah Pathian bia hi biapi bik ah kan chia lo. Cucaah cun nawl kan ngai kho lo. Abraham nih cun zei ruang ah dah Bawipa nawl ngaih khawh? A fapa nakin Pathian bia kha biapi deuh ah chia. Amen. Abraham nih cun a fapa nakin Pathian bia kha a sang deuh ah chia, biapi deuh ah chia ca nawl a ngai kho. Na nunnak ah hin Pathian bia hi a sang bik, a biapi bik ah na chiah ahcun nawl na ngai kho lai. Zei bantuk an fial zong ah nawl na ngai kho lai. Zei ruang ah dah nawl kan ngeih khawh lo? Bawipa nih hin kan tuah khawh lomi a kan fial lo. Kan ngeih lomi pek a kan fial lo. Pek a kan fial cu kan ngeih caah a kan fial tinak si. Tuah an fialmi cu Bawipa nih na tuah khawh an ti caah an fial. Asinain zei ruang ah dah Bawipa nawl hi kan ngeih khawh lo ti si ahcun Bawipa bia kha a sang bik ah kan chia lo. Pathian le a bia ai khat bak. Pathian cu a bia chungah um ti, bia cu Jesuh kha a si ti, Jesuh cu bia kha a si ti. Na nunnak ah hin Pathian bia a sang bik, a biapi bik ah chia law Bawipa nawl na ngai kho ko lai. Abraham nih cun a fapa Isak a dawt tukmi nakin Pathian bia kha a sang deuh ah chiah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun rak rami hna, na nunnak ah a sang bik ah hin zeidah na chiah? Tangka maw na chiah? Na nunnak maw na chiah? Na fanu na fapa dah na chiah? Kan upa pakhat cu ni 40 a inn ah rawl a rak ul cang. Bawipa nih a chawnh. Ni 40 na ul ṭhan lai, na thi lai a ti. Ni 40 a voikhatnak cu inn ah a ul i ni 40 ai lim. A voi hnihnak cu thlacamnak tlang ah atu kanmah umnak Emmanuel Prayer House ah hin ka fapa na kal lai i na va thi lai a ti. Cu ahcun fa pali a nei i a palinak hi thla hnih lawng si rih. Cu bak ahcun Bawipa nih ni 40 voi hnih kal dingah a auh. Fa pali a fahniang hi a thla lawng si rih. A nupi rianṭuan lo cu mu fa thla cu. Amah rianṭuan lo. Cu ahcun Bawipa nih rawl na ul lai i na thi lai a ka ti ti. Mah ruah khan a unau a chungkhat kha thlacamnak tlang a rat lai ah khan a auh hna i barbecue a rawh piak hna i a eiter dih hna. Kha cuticun Bawipa nih a ka chawnh caah thil a can tikah nan neh rak chia hlah u tiah ṭha tein bia a cah ta hna. A nupi le fale vialte kha thla a campiak ta hna, thluachuah pek ta hna. Ka zoh hna hi cu ti, cikhat te cu ka ngaihchia te, ka nupi le ka fale kha an van i te, ka van zoh hna hi cu ka ngaih te cu chia ko te. Ma khan thlacamnak tlang a rak ra. Ni hra hrawng a ulh hnuah cu bia cu a ka chimh. A ka timi cu kha ka farnu a ka ti. Kha ka farnu Bawipa nih atu hi thi dingah a ka auh caah ka thih tikah hin ka ruak cungah amah khi thawngṭha chim ka fial cang ti ka chimh cang a ti. Mah caah cun zaangfahnak tein ka thi lai i ka ruak cungah amah khi thawngṭha chimh dingah na rak ka chimhpiak ṭhan te lai a ka ti. Ka khuaruahhar tuk i na thi bal la lo cu tiah ka ti. Na thi bal la lo cu. Bawipa nih cun thih ding cu an au bal la lo cu. Thih ding cu rawl cu an ulter bal la lo cu. Na thi lai lo cu tiah ka ti. A timi cu ah Bawipa nih a ka ti ko a ka ti. Ah si tak e. Bawipa nih hin a ti taktak hnga maw? Timi kha fak ngai in ka ruat. Si ko seh, na chim ning in si ko seh tiah ka ti. A um i mah cun ni 30 reng lo a hung phak hnuah Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnhmi cu ka fapa a ti. Na nunnak hi ka duhmi si lo ti. Na thinlung hi ka duhmi a si. Na nunnak hi ka duhmi si lo. Na thinlung hi ka duhmi si. A za cang. Na thinlung na ka pek cang ca a za cang. Na nunnak ka herh lo. Mah ca cun na thi lai lo. Na thi ṭhan lai lo. Zeiruangah ka duhmi cu nangmah na nunnak kha si lo. Na thinlung dihlak na ka pek dingmi kha ka duhmi si. Mah caah cun na thinlung na ka pek cang. Cucaah cun a za cang tiah a ka ti. Na thi lai lo a ka ti ṭhan ti. Ni 30 reng lo hnuah cu hnuah cun Bawipa nih chawnhmi cu na pa ka si. Nang cu ka fa na si caah na inn man siseh, na herhmi vialte siseh, keimah nih kan khan piak dih cang ti. Ka nawl na ngeih caah na inn man vialte le na herhmi vialte hi kan khan piak dih cang. Na pa ka si. Pa le nih cun fale cu an zohkhenh hna si lo maw ka ti. Mah caah cun na pa ka si, nangmah cu ka fa na si caah na inn man vialte na zeizong vialte ṭau in kan lak dih cang, kan khan piak dih cang ti. A ti i a timi cu ka thei lo cu mu, cucu amah Bawipa nih chawnhmi si cu mu. Cu hnuah keimah kha Bawipa nih a ka chawnh. Bawipa nih a ka chawnhmi cu ka fanu a ka ti. Bawipa rak ka chawnh. Na ka fialmi paoh ka tuah lai ka ti. Mah cun Bawipa nih a ka chawnhmi cu mah mipa khi na hmu maw a ka ti. Ka hmuh ko ka ti. Mah mipa kha kum khat chung a inn man nan liam piak lai a ka ti. Kannih cu lahkhah kan ngei lo. Ka dawt zong keimah zong khi thlacamnak tlang khin volunteer kan si. Cucu Bawipa nih kum khat chung a inn man nan pek piak lai a ka ti. Bawipa kan nei lo ka ti. Bawipa nih nan neih ko a ka ti. Bawipa kan nei lo ka ti. Bawipa nih nan neih ko a ka ti. Ka van i ruat i kan rak nei ko. Ka dawt Bible sianginn a kainak ca khan a sianginn kha a man fak. Ka dawt i a Bible siang kainak ding ca khan man pek dingah a sianginn bill peknak dingah tangka kan i chiahmi um dollar thong hra. Ma cucu Bawipa nih nan i chiahmi um ko nan ngeih ko tiah ti. Cucu Bawipa nih kum khat chung a inn man nan pek piak lai tiah ka ti. Nan ngeih ko a van ti bak ah khan ah ka ti le ka van ka lung van fim ṭhan i ah a si Bawipa kan neih ko ka ti. Le kum khat chung a inn man cu zeizah dah a si lai tiah Bawipa ka hal. Kum khat man a inn man cu Bawipa zeizah dah a si lai tiah ka hal i Bawipa nih kum khat a inn man cu dollar thong hra si lai a ka ti. Dollar thong hra kha nan pek lai a ka ti. Mah ahcun thlakhat ah a inn man hi zeizah dah a si ti ka thei lo. Mah khan ka dawt kha ka chimh i check a lak i check cun dollar thong hra cu a ṭial. Ni 40 cu ai lim i a rak ra i sampiu a rak ei. Sampiu a rak ei i ah atu i ka van chimmi pawl kha a ka chimhmi si. Farnu, Bawipa na ka chon i ka fa na si. Na pa ka si. Na inn man na herhmi vialte hi kan khan piak dih cang a ka ti ti. Kan zau ko i. Oh, a si. Mah an khan piak tu ding kan mah pei Bawipa na kan fial cu ka ti. Ka lung chung in mu ka kan ka chuahter rih lo. Ka zoh ko. Sampiu a ei ba an ka zoh ko i oh a si. An chawn tu kha Bawipa a si. Mah ca cun pei Bawipa nih kanmah nupa cu nawl a kan pek cu. Elijah kha Bawipa nih Kherith tiva ah va kal law voi thum. Kherith tiva ah khan va kal law voi thum. Ramcar si. Zeihmanh um lo. Rawl um lo. Sa um lo. Vei thum. Va kal law vei thum. Keimah nih langak cu nangmah zing le zan in rawl petu dingah nawl ka pek cang. Ka pek lai a ti lo. Ka pek cang. Bawipa nih hin amah nawl a ngaimi hna caah cun a khaan lai ti si lo, a khaan cang. A khaan lai a ti lo, a khaan cang. Nawl ka pek hna lai ti lo, nawl ka pek cang ti. Va kal law vai thup. Bawipa ai thup. A salpa kha a rak i thup. Bawipa chungah ai thup. Ni 40 chung Bawipa chungah ai thup. Bawipa nih nawl a kan pek taktak kanmah nupa cu. A chim i ka lung chungin aw kanmah nupa cu pei nangmah caah cun Bawipa nih nawl a kan pek caah ka ti. Aw a si tak e. Siseh Bawipa ṭha tuk ka ti le zanlei ah sampiuk rak ei ṭhan te mu ka ti ka chim ve rih lo. A lawi. Zanlei cu a rak ra. Sampiuk cu a rak ei ṭhan i ka timi cu kupa ka ti. Bawipa nih an chimhmi kha Bawipa aw si. Kanmah nupa hi Bawipa nih nawl a kan pek caah mehi hi Bawipa nih an pek. Bawipa nih an pek caah Bawipa nih kum khat chung ei man a ka ti caah ni inn man hi zeizah a si ti ka thei lo. Sinain mehi te hi zaangfahnak tein atu bak ah atu bak ah na bank ah rawn colh seh an ti Bawipa nih. Thaizing a si lo. Atu bak ah hi check in na bank ah rawn colh tiah ka ti. Mah cun check cu kan nupa tein kan pek dollar thonghra cu. Mah ahcun zeitluk in dah Bawipa hi a caan hmaan tein rian rak ṭuan ti si ahcun mu Bawipa hi a tuan zong a tuan tuk lo. Bawipa hi a tlai zong a tlai tuk lo. Amen. Bawipa hi tuan tuk selaw kan i phorhlaw la cu kei cu thla ka cam lem he cu a tuah colh ko cu kan ti la le kan i phorhlaw hnga. Bawipa hi a tuan zong a tuan tuk lo. Bawipa hi a tlai zong tlai tuk lo. Mah bak ahcun zeidah si ti cu mah ni bak hi a inn man pek ding si. A inn man kha an dawh ahcun a bank kha zeihmanh um ti lo dingmi bak si. Mah bak ahcun Bawipa nih a caan hmaan tein rian kha a ṭuan. Mah ahcun amah kha a khuaruahhar tuk. Bawipa hi ai palh bak lo e a ka ti cu. Bawipa cu zeitindah ai palh khawh lai ka ti. A timi cu kan inn man hi thongkhat tling lo ti. Thongkhat si seh law kum khat cun thla hlei nih um le thong hlei nih a tlin la lo cu mu. An inn man kha zariat ring lo a si. Thongkhat tling lo. A kuat ṭih bak khi si thonghra kha. Kum khat chung inn man kuat ṭih bak si a hlei zong hlei lo. A bau zong bau lo. Bawipa nih khat a rak tuaktan piak dih. Oh, kai fiang tuk. Bawipa nawl hi kan ngeih ahcun Bawipa nih hin kanmah cawmtu ding le zohkhenhtu ding ah hin mi zei paoh hi nawl a pek khawh ko hna. Mi zei paoh hi a hman khawh ko hna timi hi ka nunnak in khuaruahhar kai fiang. Ngeihmi dihlak pek timi hi a olmi thil si lo. A olmi thil si lo. Asinain kan nunnak ah kan tangka nakin kan chawva nak zong in Bawipa hi a sang bik ah kan chiah ahcun nawl hi ngeih khawh a si ko ti hi keimah nunnak zongah ka tonmi si. I khuaruahhar tuk simi cu Bawipa nih a ka hruai. Bawipa nih a ka hruai i home crusade ah an ka sawm. Dawng khat te an si. Ka va kal. Ka va kal i kai manh lo tuk caah caan tampi ka pe kho hna lo. Nithum lawng ka pek khawh hna. Zan li ani nithum ka pek khawh hna. Ka va kal i family pakhat te an si i suhsi tuahmi an si. Chun ah cun suhsi an tuah an i manh lo. Zan lawng ah zan hmanh ah pokun hnu lawng ah thawngṭha chimnak caan kha ka nei. 11 tiang hrawng te kan i pum. I ka zoh ah khan ka zaang zong an fak. Crusade cu ei lim i a tlung ding ka si i envelope in laksawng kha an ka pek. La ka timi hna cu ah ka u le nan lung a ṭhat lo ahcun ka ear ticket man te tu hi hong ka liam piak ko u nan lung ṭhat lo cun vai laksawng rak ka pe hlah u Bawipa nih a kan cawm ko. Nannih cu chungkhar pakhat te nan si rak ka pe hlah u. Ka herhmi vialte Bawipa nih a ka pek dih ka ti. Ah si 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 kan i pe kho lo hi na air ticket man te dawt si ko cang ka ti le eh ka ti le mah cu cun kai tlumpi. Le e air ticket man sa ko cu te ka hei ti le ma khan a zoh zong ka zoh lo mu ka chiah ko cu bawi cungah ma khan an hnu ah khan ai me hi hi ziah me envelope hi ka kau lo ma cu cu tangka pekmi cu ṭha tein fim phung pei si cu ka ti ka van kau i check kha si check kha si i check kha si cabawm kha pahnih si cabawm kha pahnih si i pakhat kha cu cash a si Khet kha a si. Pakhat cu ka van kau i check kha si. Check kha ka van zoh i ka zoh i ka van rel. Ai ka ti ka lau tuk. Ka van rel cu dollar thong hra rak si. Family pakhat lawng an si cu mu. Ya mi hi vialte hi an ka pek hnga. Zeitindah si ka ti? Mah khan ka chimh hna. Mahi nan i palh maw ka ti. Kan i palh lo an ka ti. Na rat lo zongah, na kan ṭawn lo zongah, kan inn ah home crusade na kan tuah lo zongah, kan i pek hrimhrim la kan timi si. Na rat lo si le sa in kan i kuat lai post office i mu. Kan i kuat lai kan timi si i na rat he ai ton ca si e. Na rat ruangah kan i pekmi si lo. Na rat hlan hrimhrim pek dingah kan thinlung cangmi si i na rat he ai ton ca khan kan i pekmi si. Na rat lo zongah kan i pek dingmi ah kan chiah cangmi si ti. Ka zo i Bawipa zeitindah ka tuah lai? Zeitindah ka tuah lai ka ti lio bak hin mah kan upa dollar thong hra kan ṭial piak lio bak kha ka mitthlam ah cu. Oh. Bawipa nih a nawl ngaimi ca cun zei paoh pe a khan ko hi ka ti. Bawipa hi hi zeitindah ka tuah lai ka ti ṭhan. Mah ahcun Bawipa nih chia rih law kan chimh ṭhan te lai a ka ti. Mah ahcun khen hnih a rauh hnuah Bible siang kaimi pa rak ra thlacamnak tlang ah a ra i thlacam a cahmi cu Bible siang kaimi ka si thlarau le ka ṭhen khawh nakhnga tiah thlacam a cah. Anih cu a chungle zong suh si tuahmi an si. Amah zong suh si tuahmi si. A sifakmi si lo. Mah kan naupa te cu. Pastor nu nih thla a cam piak i thla a cam piak dih in Bawipa sin lehnak a hmuh. A van ka chawnh. Sister Meng a ka ti lo hawi ka ti. Inn ah nan um maw a ka ti um ka ti. Nan pa hi rak ra u ka room ah a ka ti. E ka ti. Kan va kal a ka ti mi cu. Mah mi pa hi na thei maw a ka ti ka theih ko ka ti. Thla ka campiak i a ti. Bawipa nih a sianginn kaimi kha master a kai i mah master a kaimi kha a dihmi kha zatco anmah nupa nih liam hna seh an ti hna ti. Kan chung zong si lo. A sifakmi zong si lo. Sia. Bawipa nih hin zeidah tuah a duh hnga ka ti. Half zatceu lian hna zatceu liam hna seh ti. Oh, okay, si ko seh kan ti. Mah pa nih khan a duh lem lo. Ka har lo ti. Ya thlacam ka cahmi ah siangkainak ah bawmh ka herh tiah ka cah ṭung lo ti bak si. Oh, na cah lo na Bawipa nih a herh ti le si lai cu kan ti. Mah khan a kan chim duh bak ve lo. Hi tluk in nan sining ka theih ko mi cu ah rak ka bawm duh hlah u. A ti le a duh bak ve lo. Asinain kanmah nih kan timi cu Bawipa nawl kan ngai lai, nang zong Bawipa nawl ngai ve. Kannih zong Bawipa nawl kan ngai ve la. Nang zong Bawipa nawl ngai law rak kan cohlang ve. Kannih zong Bawipa nawl kan ngai lai. Bawipa na kan fialmi kan tuah ve lai ka ti. Mah ah khan ka dawt nih an sianginn a rak i khat cu a van zo van zo i a sianginn dihmi kha kum hnih ding si. Cu ahcun kum khat ah dollar thong hra si. Zatceu kha thong hra si. A zapin thong 20 dih ding si i zatceu kha thong hra si. Kan nih nupa kha zatceu bak liam hna si a kan ti. Le thong hra cu kan pek ṭhan. Van pek lio ah khan cu mu cikhat te khi ui nak te khi ka chim thiam lo e mah te khi mu a rak ra ko asinain ka van tlaih kai tlaih lio ah cun ka siang lo mi te lo tangka kai tlaih lio cu mu Asinain Bawipa nawl ngeih ka van i thim i ka van thlah ahcun lawmhnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah ka thinlung hi lawmhnak le ka chim thiam lo. Kai lawmh tuk ah hin kha lawmhnak kha vawlei cung dollar thong ra nih a cawk kho ti lo. Lawmhnak ka khat aw Bawipa yam he na nawl ka ngeih am he kai lawmh bik ko hi. Na nawl ka ngeih am he kai lawmh bik ko hi. Cucaah cun na nawl a ngai zungzalmi fanu ka si khawh nakhnga nangmah nih hong ka bawm. Na nawl ngeih zungzal hi ka duh ko. Nangmah beel cu ka ṭih tuk hringhran. Nangmah nawl ngeih hi ka duh zungzal ko. Hong ka zaangfah ko. Hihi ka thlacamnak si. Cu ahcun na pek dih hna cun nanmah te hong ka ti u law. Aw, Bawipa nih cun a khaan cang cu mu a nawl ngaimi caah cun. A nawl ngaimi caah cun Bawipa nih zeizong vialte hi a khaan cang i. Kanmah zong Bawipa nawl kan ngai deuhdeuh. Bawipa nih a nawlngeihnak chungah a kan luhpi deuhdeuh. Pathian ning khuaruahhar taktak in kan nunnak hin khua hi a khan thluahmah ko. Ka daw sianginn kainak bil pek a cut poah ah hin mi zei an si zong ka thei lo. Zel a si caah khan phone number um lo caah ka thei lo. An min te hna an bizatat min te hna in an tuah lebang ahcun ka thei lo. Oh, thik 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 a ti le. Bawipa nih vancung hin hin ka bank ah hin van rawn lengmang ko. Aho an si zong thei hlah. Bawipa nawl ngaih hi kan i thiam ko lo. Indiana crusade ka va tuah i kan upa pakhat kha thaw ai za lo. Tikhin thutchuah ai har tukmi si thaw ai za lo. Voi tampi emergency a kal rian zong ṭuan kho ti lo. Thaw ai za lo. A dam lonak kha si in damh khawhmi si lo. Mah ca cun a hmai cem ah a rak chuak i thlacam a ka fial. Thla ka cam piak i Bawipa nih a ka timi cu a damnak ding caan si um lo ee a ka ti. A ngaihthiam khawh lomi um ka thih tiang hmanh ka chawn lai lo ti a timi a um i ngaithiam sehlaw a dam lai. Ka nawl hi ngai sehlaw a dam lai a ka ti. Le ka chimh ka chimh i an um maw ka ti i an um ko a ka ti. Aho ka ti ka u a ka ti. A yin maw nu khat pa khat maw ka ti aw a yin bak si a ka ti. Khoika tlum ve ka ti le Indiana a ti. Khoika bu thlum ve ka ti hika bu um ve ko ti. Nini chawnh lo nak thla zeizah thla si cang ka ti le kum sarih si cang ti. Kum sarih an i chawn duh lo. Atu hin mah biakinn bantuk hi si ṭhutnak hi ti hin annih khi pahnih ma um pathum pahnih ma um pathum um ve lai. Mah ahcun a naupa hi hi ka lei a ṭhut ahcun a upa hi ka lei a ṭhu. Bu khat an si cu mu. An i huat tuk ca khan an i chawnh duh lo an i rem lo ca khan a naupa ka lei ṭhut ahcun a upa ka lei a ṭhu. A naupa hmai ah ṭhut ahcun a upa hnu ah ṭhu. Kum sarih chung nu khat pa khat bak an i huat tuk an i ngaihthiam lo tuk ah hin bu khat cu si i neih te hmanh in an ṭhu ṭi duh lo. Ka timi cu na ngaihthiam ahcun na dam lai. Na dam bak la. Nangmah nawl si. Nawl na ngaih le ngaih lo cu nangmah nawl si tiah ka ti. A timi cu ah zeipaoh siah nawl ngaih ka duh ko. Thlacam hong ka bawm ko a ti le eh ka ti le thiang thla bawmhnak hal piak. Mah bak in cun zeidah tuah ti si an senior pastor Dr. Thla Awi Bawi Hrin kha an i sawm. An i sawm i pastor pa zeipaoh si ah kan u le inn ah rak kan kalpi law kanmah kan palh ko kan ngaithiam ko u Rem kan duh cang, dawt kan duh cang. Kannih lei nih kan i ngaihthiam dih cang hna tiah ti kan duh, nangmah nih hong kan zul ti an ti i an senior pastor bak kha an i kalpi. An i kalpi an ule sinah cun an va kal i mah ah cun an va kal i a kan ule rak kan ngaithiam u kannih nih cu kan i ngaihthiam dih hna nanmah hi i dawt kan duh nanmah hi i chawnh kan duh ko tiah an va ti. A upa cu a ṭap a ti. Ka nau kan ngai tuk chawnh hi kan duh tuk biakinn ah khin chawnh hi kan duh tuk nam pei kan chawnh zongah na ka chawn duh la lo ti ka hngalh caah pei kan chawnh ngam lo cu kan ngai tuk kan ngai tuk ti le a kuh a kuh le a u cu a ṭap thluahmah ka nau kan ngai tuk ti kum sarih chung an i chawn ti lo cu mu chawnh hi kan duh tuk ee kan chawn ngam lo a ti le a kuh bak in kuh le ka pa Thlaur Bawi Hrin nih thla a campiak hna. Cuticun an unau cu Bawipa nih an karlak ah remnak a ser, daihnak a ser le ti. Ka khuaruahhar tukmi cu nikhat ah voikhat tal chawnh loin kan um kho ti lo a ti. Nikhat ah voikhat tal chawnh loin kan um kho ti lo a ti. Keimah nih ka chawnh lo bak cu ka u nih khin zeidah na tuah a ka ti ti. A u cu laundry neimi si business mu thil suknak seh dawr nganpi neimi si mu cu dawr a hngah pah khin a u nih ka nau zeidah na tuah ni hin hi ti nikhat ai voi khat tal chang lo hin kan um kho ti lo he ti ma zan bak hin cun ti ka thaw kai zat lomi vialte kha Bawipa nih damnak a ka pek dih ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. A dam tuk ca khan thlacamnak tlang ah a rak ra ni sarih rawl rak ul. Ni sarih rawl rak ul ah hin a upa nih hin ka nau nei har tuk ma zei thlan na law tiah a rak chawnh peng. Dawt a nuamh khawh ning, i ngaihthiam a nuamh khawh ning, i huat a har khawh ning. Kan i tong la ti kan phan khawh ning, dawr ah kan i hmu sual la ti kan phan khawh ning, an ṭhatnak kong an chim ah kan hna phi kan duh, ngaih kan huam lo. Khrihfabu hna, atu ah nan um rih maw? Atu chun ai pummi ah ai chawn duh lomi nan um rih maw? Nan um maw? Nan um maw? Nu le fa, pa le fa ai chawn duh lomi nan um maw? Nan um maw? U le nau, hawi le kom ai chawn duh lomi nan um rih maw? Mi ngaihthiam lo cu thluachuah a kham. Mi ngaihthiam lo cu thluachuah a kham taktak. Zeitluk hmanh in rian na ṭuan zongah thluachuah tling na hmu la lo. Mi na ngaihthiam lo cu na pum hi fahnak zawtnak na khat la. Na ngaihthiam hna hlan lo chung na dam la lo. An i dawt khawh ning hi khuaruahhar a si. A upa zong a luat ve. A upa kha khuaruahhar tuk si. Vai mu. A upa nih a ka timi cu mah ka naupa hi kan i rem lonak hi ka pa ruangah a si ti. Mah ka ka naupa hi tuk i kan i rem lonak hi ka pa ruangah a si le ka pa hi ka ngaithiam kho ve lo ti. Le ka pa hi ka chawn kho ve lo, ka pa hi ka ngaithiam kho ve lo ti. Ya ka ti le inn an sak chim ko ning mu an chimmi si ko caah Hakha inn an sak. Inn an sak le a pa kha thluak ṭha pah ka ti la cu mu. A thluak ṭha pah te khan a nau zong nih tangka kuat, a u zong nih tangka kuat i tangka a kua deuh tu hi a u si. A ruang cu a u cu business neimi cu si cu aw. A u deuh nih kha a sakmi si ko a pa nih a nau kha dawt. A dawt caah khan fale zong hi dawt cio cio seh nu le pa cheukhat zong ka khuaruan tuk fale zong a thleidang mi an um cu. Mu mah kha ani a pa nih khan a nau chawnh poah ah khan nangmah kuat min dawh kan sak ko cu nangmah inn si te la ti. A u deuh a chawnh ah khan le ah nangmah lawng te na si nangmah ta si ti. Mah kha te nau nih kha Hakha inn ka nei ti cang. A u nih le Hakha inn ka nei ti cang le inn khal ai khat ṭung caah ani ani cu ti ning lu mu ka palh tuk la lo. Keimah nih ka kuatmi a sakmi si ti si. Pakhat nih le ya keimah nih ka kuat i pe a sak ko cu mah vialte pe ka kuat cu ti si. A pa nih khan le pakhat sinah nangmah na si a ti. A niang deuh pa chon le na nangmah ta si ko nu uni ti zong nangmah ta si ko ti. A u a chon ah le nangmah ta si ti ti a an buai cang cu. Cucu a pa si cu. Mah tikah a upa kha a pa kha ngaithiam bak ve lo. Hi tluk in ka nau he a kan huattertu hi ka pa bak a si ko ti. Mah ca cun ka pa hi ka ngaithiam kho bak lo ti i a pa hi a ngaithiam kho bak lo. A chawn zong a chawn duh ti bak lo. Mah khan mah a naupa i ngaihthiam a va hal tan ah khan a upa zong cu a rak lut ve. Mah zan bak ah cun Hakha a pa kha chawnh ve a upa nih. A chawnh ve i ka pa kan ngaihthiam. Ka pa kan ngaihthiam, kan ngaihthiam. Nang zong nih saupi kan chawnh duh lo ca hin hong ka ngaithiam a ti. A pa bak nih khan an pahnih khan ngaihthiam van hal hna. Ka fale keimah palh a si. Nan pa ka palh a si, nan pa ka sual, hong ka ngaithiam u tiah van ti hna le a pa nih a fale pahnih cun ngaihthiam an i hal le ti. U le nau zong an i rem, pa le fa zong an i rem i an i daw kho ṭhan. An innchung khukhar cu khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah pek hna. Cucaah cun tuchun thawngṭha a ngaimi vialte hna zong Bawipa nih ngaithiam an ti cu nawl ngai ko. Nawl ngai ko. Mi tuah an ti ahcun eh Bawipa ti ko. Tuah khawhnak lila kha amah nih an pek lai. Pek dingmi lila zong kha amah nih an pek lai. Rawl an fial maw Bawipa nih? Eh Bawipa te ko. Ul khawhnak thazaang lila zong kha amah nih an pek ko lai. Cucaah cun tuchun thawngṭha ngaimi vialte hna Bawipa nawl ngaih dingah hin kan thinlung hi timlam ko hna si ti kha Jesuh min kan sawm hna. Zeidah kan hmuh? Cun ti an i thum ni Abraham nih cun cu hmun cu lamhlatpi khin a hei hmuh. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hika hin rak um u, khika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah cu kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai, a ti. A mak tuk. An i thum ni ah khin ti Abraham nih cun cu hmun cu ti lamhlapi khin a hei hmuh ti mu. Bawipa nih a kal a kal fialnak hna kha Abraham nih lamhlapi khin an i thum ni ah cun a hei hmuh tikah ti sinum pawl kha a thawh hna i nannih cu hi kan rak um u tiah a ti cang hna. Sinum pawl kha ai zulhter duh ti hna lo. Mu lam zeimawzat cu ai zulhter hna nain ai zulhter duh ti hna lo a timi hna cu nannih cu hi kan rak um u ti khi ka ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan te lai ti hi kan thil pahnih kan hmuh khawh. Zei ruang ah dah Abraham nih sinum pawl kha rak um u a ti hna? Zei ruang ah dah hi kan rak um u a ti hna ti si ahcun Abraham nih cun Bawipa nawl a ngeihnak dingah hin hi thil cu dawnkhantu an si lai a timi vialte cu a kaltak dih. Hallelujah! Na nunnak ah hin Bawipa nawl ngeih dingah hi thil cu a ka dawnkhantu a si na ti ahcun hlonh ko. Hlaw ko. Ah, hi thil cu anih ka chim ahcun Bawipa nawl ngeih dingah tha a ka pe la lo ti na hngalh ahcun chim duh hlah. Chim duh hlah. Keimah zong si ko. Bawipa nih thil pakhat a ka fial i hihi ka nu ka chim ka pa ka chim ahcun an ka donh lai ti ka hngalh ahcun ka chim lo. Ka chim bak hna lo. Zei ruangah? Bawipa nawl ngeih dingah a kan dawnkhantu an si lai ti kan hngalhmi cu theihter lo ding si ko. Zei ruang ah dah ka nu kha ka rak chimh lo ti si ahcun ka thinlung ah mi pakhat bawmh ding kha a rak chuak tuk i ka rak chim i an ngei ko a ka ti. Ka fa an ngei ko a ka ti kha. Bawipa nih rawl thlacam an fial hnga. Rawl thlacam a doh tukmi kha na hawikom va si seh law na chimh bak ahcun ai na thi la ul len duh hlah. Zeihmanh ul an i thleng hlei lo an ti an ti la le ul duhnak na thathawhmi vialte kha tlau dih lai. Cunak cha cun chim lo te khan um law Bawipa nih an fialmi kha nawl ngai ko. Zei ruangah dah Abraham nih sinum pawl hi nan nih ci kan rak um u hi kan rak kan hngak u ti. Nawl ka ngeih tikah hi hna hi an ka dawn khanh sual lai. Ah kan Bawipa na fa cu zei ruah ah dah nam cu na sawh lai tiah hna an ka hnawh sual lai an ka donh khanh sual lai ti kha a theih ca khan rak um u tiah a ti hna. An nupi hmanh kha a ka dawn khanh sual lai ti caah Sarah hmanh a chim lo. Cucaah cun Bawipa nawl kan ngeihnak dingah a kan dawn khantu thil vialte hi Bawipa Jesuh Khrih min hlonh hna usih. Na zu a si maw? Na sahdah a si maw? Na lungput ṭhat lo si maw? Uah a si maw? Phorhlawt si maw? Hnahchuah si maw? Jesuh Khrih min hlonh dih ko. Mah vialte kha Bawipa nawl ngeihnak dawn khantu lawng te an si. Nei uah tuk ahcun Bawipa nawl na ngai kho la lo. Ai tangdormi lawnglawng nawl an ngai. Ai tangdormi lawnglawng nawl an ngai. Ai uahmi nawl an ngai bal lo. Uah cu Pathian a huat tuk, a huat tuk. Zei ruang dah Lucifer i vancung vawlei ah thlak si keimah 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 ai ti caah a si. Bawipa nih zeitin ti ai tangdormi hna cu a cawi hna i ti ai phorhlawmi hna cu a ṭhumh hna ti Nebuchadnezzar zoh u zei ah dah ai can zei ah dah ai can saram ah keimah ti phorhlaw cu ṭihnung tuk Bawipa nih ti ai phorhlawmi hna cu a ṭhumh bak hna ti tang ai dormi kha a cawisan hna tiah a ti. Bawipa cawisanmi si na duh maw? I tangdor nihin ah i ṭhum Bawipa nih an cawisan lai. Nei phorhlawt ahcun an ṭhumh thluahmah ko la. An ṭhumh thluahmah ko la. Cucaah cun Bawipa nawl zeiruang dah kan ngeih khawh lo? Kan i uah tuk keimah timi lungput kan nei. A caan ah cun minung kan i uah tuk ning hi prayer and worship a kan hruaitu nih kan dihlak ten hallelujah van au ta si timi hmanh khi an i thiamter kan ti. Nei tangdor tik lawnglawng ah Bawipa nawl na ngai kho te lai. Keimah nei ti chung paohpaoh cu nawl na ngai kho la lo. Cun atu ah hin Bawipa a herh lo pungsan i umter hlah u. Bawipa ka herh lo ti pungsan ai umter komi hi a herh bikmi an rak si. Bawipa ka herh lo ti pungsan um komi hi duhsah tein harnak an tong thluahmah. Duhsah tein rawhralnak an tong thluahmah i Pathian lo in ahohmanh kan si kho lo. Pathian lo ahohmanh kan si kho lo. Cucaah cun uah ding um lo. Lungkhon ding um lo. Atu caan ah hin zeitluk in dah ka thinlung ka ṭhumh khawh la le Bawipa nawl ka ngeih khawh la timi tu hi kan i seh chih deuh ding a si. Atu zong zoh te u law Bawipa nawl ngai le ngai lo cu nan i dang thluahmah te ko lai. A ngai le ngai lo cu nan i dang thluahmah te lai. Ai phorhlawmi le ai tangdormi cu nan i dang thluahmah te lai, nan i dang thluahmah te lai. Nan i dang thluahmah te lai. Bawipa nih hika chung ai tangdormi kha an cawisan thluahmah hna lai i keimah ai timi ai phorhlawmi kha a van in ṭhumh thluahmah hna lai. Kha Daniel ka kau ta hmanh lai. Kha zoh hmanh u Daniel dal li Daniel dal nga ah khan aho kong dah kan hmuh khawh ti si ahcun siangpahrang Belshazzar Siangpahrang Belshazzar kong kan hmuh khawh. Siangpahrang Belshazzar nih ti A bawi thongkhat hna caah khan rawl danghnak a ser i thongkhat hna he zu an ding ti. A hung ri nawn i cu tikah a pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem biakinn in a rak lakmi sui hrai hna le sui hrai hna le ngun hrai hna kha va la hna u law cu hrai hna cun ka bawi hna le ka nupi hna he ka sinum hna he zu kan ding lai tiah nawl a pek hna ti kha. Jerusalem Bawipa hrai bak kha zu dinnak ah ka hman lai ti ko. Cu Belshazzar cungah cun keimah keimah ai timi pa cungah khan zeidah a tlung ti ahcun cang 20 le cang hnihnak ah sihmanhsehlaw ti a fapa Belshazzar nangmah nih hi vialte cu na hngal ko nain ti toidornak lungthin na ngei duh lo ti. Toidornak lungthin na ngei duh lo. A biakinn umkheng hna cu na cabuai ah na rak putter hna i nangmah le na bawi hna le na nupi hna le na hlasatu nu hna nih cun hrai cu zu dinnak ah nan hman hna. Ngun pathian le thing pathian zeihmanh a hmu kho lomi, a theih zong a thei kho lomi, a hngalh zong a hngal kho lomi cu nan thangṭhat hna i asinain nan nunnak a uk i nan tuahmi vialte a uk dihtu Pathian tu cu sunparnak nan pe lo. Nanmah le nanmah kha sunparnak nan i pe. Bawipa kha sunparnak nan pe lo. Pathian hmaika an nei tangdor duh lo. Cu ruangah cun cu ruangah cun Pathian hmai ah nei tangdor duh lo caah Pathian kha sunparnak na pek duh lo caah nanmah le nanmah kha sunparnak nan i pe i Pathian kha sunparnak nan pek duh lo caah Pathian nih khi kut khi biaṭial awkah hin a run thlah. Cun a ṭialmi cu biafang cu hihi a si, Bawipa nih ca ṭial. Mene, mene tekhal, upharsin. Cu a lehnak cu hi a si. Mene ti cu Pathian nih na pennak ni cu a rel cang hna i a donghnak a phakter cang hna ti a si. Takhal ti cu cuai thlainak ah thlai na si cang i na tling lo. Na tling lo ti kha hmuh a si cang tinak a si. Upharsin ti cu na pennak cu cheu a si cang tinak a si. Media mi le Persia mi kha pek an si cang ti a si. Belshazzar nih kha khatiang kha siseh zoh hmanh u. Bawipa hmaika i i phorhlawt cu ṭih a nung tuk. Bawipa hmaika i tangdor lo cu ṭih a nung tuk. Cucaah cun Bawipa nawl kan ngaih khawh nakhnga dingah cun kan thinlung hi kan ṭhumh i Bawipa tangah kan i dor tik lawnglawng ah Bawipa nawl a ngai khomi kan si lai. Cucaah cun Bawipa ka minung uahnak vialte hi hong ka lakpiak law nangmah nih tar tangdornak hi hong ka pe ko ti zongah thlacam hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Cun hi ka han ti rihmi cu nannih cu hi kan rak um u khi ka khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i ti kan va biak dih in nan sin ah kan rak kir ṭhan te lai tiah ti. Nan sinah kan rak kir ṭhan lai ti a mak tuk. Na fapa le na thah la ti fawn ko cu mu. Asinain Abraham nih khan bia a chimmi cu ka rak kir lai a ti lo, kan rak kir ṭhan lai tiah ti. Kan a hman ka rak kir lai ti lo. Cu nih a langhtermi cu Abraham nih hin Pathian nih hin ka fapa hi thi hmanh sehlaw thihnak in a thawhter khawh ko ti kha a rak zumh bak ca khan kan rak kir ṭhan lai tiah tinak a si. Pathian nih cun ka fapa hi thihnak in thi hmanh sehlaw a thawhter khawh ko ti kha a rak zumh caah khan kan rak kir ṭhan lai tiah a ti. Cutu hmun khat ah an pahnih cu an kal i Isak nih khan a pa cu ka pa tiah a ti. A pa nih cun hawi ka fapa tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cun um sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun tiah a ti. Abraham nih cun Pathian nih a khan te ko lai ka fapa tiah a leh i cuticun an pahnih cun hmun khat ah an kal lengmang ti. Hi ka zawn ah hin Abraham nih ti a fapa cu ti Pathian nih a khan te ko lai ka fapa tiah a leh ti. Hi ka zawn ah hin Pathian nih a khanmi kha Abraham nih a hmu naisai rih lo. Zeihmanh Bawipa nih a khanmi kha a hmu rih lo nain zumhnak in Bawipa nih a khan te ko lai ti kha a zumh caah khan a lehmi cu Bawipa nih a khan te ko lai tiah a leh. Zumhnak in a chim. Bawipa nih a chimmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah, a fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cun a chiah. Cun ka thah lai tiah nam a vun i lak ah khin Bawipa vancungmi nih vancung a run auh i Abraham, Abraham tiah a ti. Abraham nih a si hi ka a kum ko tiah a leh. Vancungmi nih cun ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah, fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na kum lo caah Bawipa nawl ngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngal tiah a ti. Abraham cu Bawipa bak nih ti zeitluk in dah ka nawl ngeih na duh ti kha kan hngalh ee tiah a ti. Zoh hmanh u. A chimmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i ti biakṭheng cung thing cungah cu a chiah i cun ka thah lai tiah nam a vun i lak ah khin ti Bawipa vancungmi nih a run auh i Abraham, Abraham a ti. Abraham nih a si hi ka in ka um ko tiah a leh kha. Zoh hmanh u. Abraham thinlung le Bawipa ai pehtlaih tuk ning cu Bawipa nih a chawnhmi aw kha fiang tein a theih peng. Hi ka zawn ah hin ka rel ai ka nu. Abraham nih Bawipa aw hi rak ngai hlah selaw, rak thei hlah selaw, a thah taktak ko hnga mu. Sinain Abraham thinlung cu Bawipa he thukpin ai pehtlaih tikah cun Abraham, Abraham a van ti le cangka khan Abraham nih Bawipa hi ka hin kum ko ti. Vancungmi nih cun ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian lo na kum lo caah Pathian nawl ngeih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh tiah a ti. Abraham nih khua a hei hoi i ti tukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmuh. A hei fuh i a va lak i a fapa can ah khangh thawinak ah cu a thawi. Abraham nih cu hmun cu Bawipa nih a khan ko tiah min a sak i atu chan tiang zong in mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khan ko an ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih hin a nawl a ngaimi caah cun zeizong vialte a khan taktak ko. Van zoh u law, khat tluk i Moriah tlang te hna ah cun tuu a kai khawhnak ding a lam um lo. Tuu cu a rawn lawng ah an kal kho ti si. Cho an kai kho lo ti si cu mu. Tuu cu lungwa tlang te hna cho an kai kho lo ti si. A rawnmi lawng an kal kho ti si. Zeitindah Moriah tlang ah khan tuu kha a um khawh ning si? Bawipa nih a chiah caah a si. Bawipa nih a khan caah a si ko. Cucaah cun Bawipa nawl ngeih hi nangmah le keimah kan rian a si ko. Kan herhmi vialte cu khuaruahhar in Bawipa nih a kan khanpiak ko lai. Cucaah cun tuchun ah a rak rami thawngṭha ngaimi vialte hna Bawipa Jesuh min thazaang pe kan duh hna. Bawipa nawl hi ngai ko u, nan lungre thei hlah u. Zeizong vialte hi Bawipa nih an khanpiak ko hna timi te kha tuchun ah nan dihlak te thazaang pe kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kan.